Imaraykusaq kaynaña vidapin tarikuniku, papito lindo. Qampas qhawakuchkan, amañaya papakikumanqa. Qalallapas kasaq kuchiki, kukatapas pilachinqachik. Kuka mamallaw yaykumuptinmi papa mikuniku. Kanan horaslla wawallaykupas carreterapi mikusqa, mana mikusqa. Ñuqa operacionniyuq kani, diabetesniyuq, colesterolniyuq. Papi, imawanmi wawayku mikuchiwanqaku kikuman botaykuptiki? Manañam, papá, gracias, papá. Gracias, papito, manañam kikumanqa. Manañam kaynaña mundo. Manañam, papá, los tablatico. Pero papitonqa primero vespiqa ari terrukumanta, ari animalkunata helicópterowan apamura kaynaman. Vigilman qhawachkani, rikuchkani, pero cara primerollanpiq buena gente. Pero chaymantaqa no sé, Dios Tayta yachan paypa vidanta, lliw runapa vidanchita yachan. Dios Jesucristo. Papá mastaqa manañam amañaya señora Kikumanqa. Lapizchallamanñaya paypas nuykuchik allinta ruwaykuwasun, señor periodista. Ya, papá, gracias.